Witam Was pięknie, aż dupa mięknie. Za kamerą asystentka Patrycja, która też udostępniła mi tą nową kuchnię. Dzisiaj przyrządzimy bardzo prostą, ale bardzo fajną rzecz, deser, który nazywa się szpajza. To jest taki deser, który większości z Was możecie skojarzyć trochę na przykład z koglem moglem. Na przykład tego deseru u mnie w domu nigdy nie jadłem, jak również kogla mogla w domu też nigdy nie jadłem. Ty jadłaś, Patty? Nie. Miałem nigdy nie robili kogla mogla, bo mi babcia i mama powiedziała, że z surowych jaj się dostaje salmonelli. Także nie miałem okazji, ale spróbujemy dzisiaj to zrobić. To jest bardzo prosta rzecz, naprawdę składniki kosztują, tak naprawdę można by się zmieścić w paru złotych, a bardzo fajna rzecz na wszystkie jakieś imprezy typu urodziny, sylwestry, nie wiem, imieniny Andrzejki, co tam chcecie. W każdym razie podstawą w zasadzie są jajka, tak jak w koglu moglu. Ja tutaj akurat, jako że nie potrzebujemy ich dużo, wziąłem takie jajka bio od oczywiście zajebiście szczęśliwych kur. I żelatyna. I to tak naprawdę jest wszystko i następnie możemy to sobie zrobić pod dowolny smak, jaki chcemy. My dzisiaj zrobimy szpajzę cytrynową z cytryny i czekoladową. I potem przyozdobimy ją trochę tutaj borówką. Oczywiście wszystkie marki są przypadkowe, niestety żadna firma nie płaci mi za to żadnych pieniędzy, nad czym ubolewam i zapraszam do współpracy. Taką szpajzę możecie sobie zrobić, tak jak mówiłem, dokładnie z czym chcecie. Ona może być z czekoladą, może być z cytryną, ale może być z sokiem malinowym. Można zrobić z jakimś ajerkoniakiem, z alkoholem, można ją zrobić z kakao. No w zasadzie ze wszystkim. My zrobimy akurat takie. I co musimy przede wszystkim, drodzy Państwo, zrobić? Najpierw musimy sparzyć jajca. Nie swoje, bialuśkie. Rzekomo to sparzenie jajek ma zmniejszyć ryzyko właśnie salmonelli. W każde jajo wkładamy do wrzątku na jakieś 10 sekund. W każdym razie nie za długo, bo nam się te jaja zetną, a to też nie o to chodzi. A, gorkie. 4 jajca powinny jak najbardziej styknąć. Teraz pół szklanki wrzątku, albo takiego, no, prawie wrzątku. W tym rozpuszczamy 4 łyżeczki żelatyny. I teraz bardzo trudna sztuka. Oddzielić białka od żółtek. Patty powiedziała, że zrobi lepiej. O. 100 gram cukru, jakieś 10 łyżek. Raz, 5, 10. Mikser, który nie był odpalany chyba 500 lat. Żółtka z cukrem utrzeć, białka ubić. Żółtko jest, białko działa, żelatyna już jest taka letnia, możemy ją dodać do żółtek. Te białka z cukrem i z żelatyną dodajemy po trochę żółtka do tych białek raczej. Nie mikserem, tylko delikatnie, normalnie ręką. Teraz dzielimy to sobie na mniej więcej 2 części. Nie mamy wyciskacza, to dodamy przez rękę, że ręce umyte, nie obsikane, żeby nam pestki nie powpadały. Wymieszać. Dlaczego nie powinno się trzymać miski ścierką za blisko gazu? Moja ścierka. A do drugiej części dodajemy roztopioną czekoladę.
citronowa. To teraz pójdzie do lodówy, żeby ta żelatyna stężała i za godzinę zobaczymy, jaki będzie efekt. Słuchajcie, powiem wam, że bałem się, że nam to nie stężeje, bo jak przelewałem, to było dość takie rzadkie, ale powiem wam, że no generalnie oczywiście nie było godzinę w lodówce, tak jak miało być, tylko prawie 3 godziny. Tutaj czekoladowa, tutaj cytrynowa. Jaki popełniliśmy błąd, którego gdybym nie popełnił, na pewno stężałoby szybciej. Tutaj ta czekolada gorąca zniszczyła tą konsystencję. Dlatego czekoladę lepiej na przykład zetrzeć sobie na tarce i w taki sposób dodać, albo na przykład z kakao to zrobić. I zbyt mocno to mieszałem i wtedy zniszczyłem te takie pęcherzyki powietrza, które dają tą puszystość, ale jak widać obie wyszły super. Przydekorujemy to sobie lekko tutaj borówką. Oczywiście możecie sobie do tego dać tam co uważacie, jakiś listek mięty, malinę, truskawkę. Nie wiem, to już wedle waszego, że tak powiem, widzi mi się. Ja spróbuję pierw czekoladową. O kurde! Wow! To się... Ej! Ale słodkie. O cholera! Zajebiste wyszło. Nie chcę ostrość, ale widzicie, są takie warstwy. Możecie tylko czekoladową, to tyle cukru nie sypać. No. Bo myśmy wsypali aż 10 łyżek cukru. To oczywiście absolutnie nie jest danie dietetyczne przez te jaja, cukier i tak dalej. Spróbujmy cytrynową. Bardzo dobre. Na pewno sobie to zrobimy jeszcze może na Sylwestra albo na święta. Możecie sobie to zrobić w różnych konfiguracjach. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Na pewno za niedługo pojawimy się z czymś nowym. Także czymcie się i smacznego. A wyszło kurde naprawdę dobre.